Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habol sa. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, an banungan, an kugita makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita,
an banungan, an kugita makapyuton, an banu madinagit mo. Ang sangsayan, adina, anasayaw, hankurat sa mayur.
Mga kasangkayan, mga igkasikuwaray. Mano-mano mat marasa din It marasa din he. Waray. Nalibot kon mga mag-upay naton nga mga lugar di Samar. Magburublig kita aton ini pride